Redéfinir le voyage sans quitter le sol. J'ai trouvé ce géant désert abandonné au milieu du désert et j'en ai fait ma villa aérienne privée. Ça a commencé par briser l'aluminium pour laisser entrer la lumière du Mojave. Transformer ce cockpit métallique en un cinéma privé et cette aile en une piscine suspendue était un défi contre la gravité. Aujourd'hui, quand je regarde les dunes s'étendre à l'infini, je sais que je n'ai jamais été aussi haut. Bienvenue dans ma fuselage villa.